ja inimene elab ikka leivast. Ja näljana ei tehta midagi ära. Ja kuna meie Eesti riik on ajalooliselt karjakasvataja ja põlluharja ja maa, siis me peame ikka rohkem ja rohkem tähelepanu, kui siiani on pööratud maa elule, et me ei jääks näin. Ma mäletan neid päevi 41. aastal, kui kuulutati välja sõda. Mu ema ütles mulle, et mine voodi too veel midagi toidu aine. Teisel päeval ei olnud enam poes ühtegi toidu aine. Aga me elasime siiski selle sõja üle sellepärast, et meil olid maad, talud, olid kohad, olid loomad ja vili. Aga linnarahvast oli küll kahju, sest nad nägid näguripäevi ja käisid ja vahetasid meil talus küll vilja, küll liha vastu. Nii et nooremad inimesed siin, kellel on veel maatükke, siis hoidke neid. Sest ei või iial teada ja kui palju maailmas on praegu nälgivad rahvad. Et ikka kõige tähtsam on leiv. Ja sellepärast hoidke Eesti maaelu. Ja kahjuks jah, need noored siin täna kõnelesid, ei maini keegi eriti maaelust midagi. Nii et minul nii vana inimese soovitus on pöörake ikka näoga maa poole.